Kaya pa, abak pu at Happy New Year pu kekatamu ngan, kaluguran kung kapatad kang Kristo. Pasibayu, mititipun tamu kening kapagmasusyanan ning banal a Eukaristia. Kapamilatan da reng panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. At kaniti pung kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking intensyon. Muna pu ding magpasalamat, Melvin and Luz Malyari and family, June and Nadine Quizon and family, Eddie Macabali and family, Sito Onofre and family, Esguerra Escaño family, Tiria family, Weng Bong Gonzalez and family, Elena Gonzalez and family, Rodolfo Salita Tiglao and family, Apung Tony Cuyugan and family, Julia Cuyugan, Jesse and Helen Dizon and family, Garrido family, Bernadette Ordonez and family, Joseph Pangilinan and family, Leo Marie Macabali and family, Lucy Ibe and family, Monico Merced Leon and family, Mayor Ruding Gonzalez and family, Arnel Edita Icaro and family, Henry Josie Sampang and family, Merly Macabali and family, Gomer Salas and family, Nelson Jessica de Guzman and family, Pepito Gomez and family, Riza Etchon and kids, Pernia family, Roder Martinez and family, Nora Cuyugan and family, Juliet Tayag and family, Danilo Lugtu and family, Sally Samya and family, Dennis Zapata and family, Pauline Pamela Pia Muñoz, Romel Glenda Muñoz, Jelly Doris Pangilinan and family, Filipinas Nakfil and family, Rodolfo Gomez and family, Bert Jimenez and family, Shairo Calma, Reynaldo Sampang and family, Joydy Jorem Gonzalez, Remio Manyulit and family, Lenny Tumang and family, Gate to Heaven Memorial Garden, Nancy Eduardo Canlas. Ing pung ating personal intention, Mayor Teddy Tumang and family, Jeniel J. Vergara, Luzon Lacandola. Yabe tala mu pu kekatang panalangin para king kaladua da ri Virgilio Lourdes Macaspac, Reynaldo Quizon Senior, Elisa Onofre, Rizal Jansen Gonzalez, Renante Gomez, Melchor Gonzalez, Consolacion Felipe Cuyugan, Virginia Garrido, Soledad Elaine Elane, Armando Elane, Romeo Ordonez, Conrado Vergara, Cirila Sampang, Bergonio Lusong Senior, Lady Gomez, Carmencita Gorospe, Rodrigo Ibe, Ricardo Clarita Ibe, Mark Christian Macabali, Jose Magtira Senior and Junior, Filipinas Ignacio Noel Macabali, Pepito Ashley Echon, Eduardo Martinez, Angelo Cuyugan, Francisco Tayag, Cesar Muñoz, Antonio Jerry Bautista, Francisco Petronila Pangilinan, Alex Beth Macabali, Rowena Clemente, Let Panganiban, Elita Gomez, Roberto Gomez, Ramon Conchita Pinpin, Ronald Manyulit, Amir Said Al Said. Talakad tamu pu ngeni at abe-abe tang mamuke kang Kristo, kapamilatan ning keyang pari, at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Ing aldo ning bayung banua, aldo ne ning pamanalangin para king kapayapan, para king mabilug a yatu. Inya kaniting misa, aduan tamu ing tune at manatiling kapayapan king kekatamung bie, king kekatamung yatu. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu ban abe-abe tayang umpisan iting bayung banua, king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Kabang umpisan taya ing banuang 2026, pagmasusyan taya ing solemnidad nang Maria, ing Indu ning Dios. Kayabe tayang magumpisa ing Indung Birhen kaniting bayung pamaglakbe, kaniting bayung banua. Ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, king mitmung katahimikan, balikdan taya ing banuang milabas, balikan tala ring kayapan a aranasan tamu, pasalamat tamu karing grasyang pigkalub ning Apung Ginu kekatamu. Kilalanan tala naman ding kekatamung kamalian ampon pamagkulang king milabas. Pansinan tala ding aral ning bie a apulut tamu kareting kamalian. At manyawad tamung pakalulu at kapatawaran kareting pamagkulang. Ipanibala tala naman king Dios ding kekatamung pigagap, ding kekatamung paninap, pangarap para kaniting bayung banua. Manalig tamu king lugud, lunus at pakalulu ning Dios, inya nga tamung manalangin. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Gloria, Gloria. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Manalangin tamu ban kambe nang Maria, aumpisan taya ing metung a banuang mitmung grasya. O Dios a Ibpa mi, ing mumuna ming gagawan kaniting bayung banua, ya ing mitipun kami ban pasalamatan da ka. Kambe nang Maria, pagmulalan mi ing pangabait ning kekang Anak, at kayabe ring pastul, sasamban mi at papasyag ing lugud mi keya. Kapamilatan ding panalangin ning Indu ning Dios, katmuan mu kami karing kekang kanwanan, at pagkaluban meng kapayapan ing kekaming yatu, king aldo ngeni at kekaba na niting banua. Iti aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu ngeni at king mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu kang Aaron at karing anak nang lalaki, king ini ya ing sabian da neng babie reng bendisyun karing memalen ning Israel. Panuanan na ko sana ning Ginu at ingatan. Aslagan na kayu sana ning Ginu king ganaka na at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu at pagkaluban nang kapayapan. Makanyan deng sambitlan ing lagyu ku karing memalen ning Israel, at panuanan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam, ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian at ing pagkalub mung kaligtasan. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Bustan mu lang bansa, tumula la at dalit masaya, uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan karing sablang balayan, at keka lang patnubayan. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian na ning meto sikluban. Pepanuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Pakiramdaman taya pu ngeni ing kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Inyang miras na ing mituldung panaun, tinubud ne ning Dios ing keyang Anak. Mibait ya king metung a babai, at mibie-bie ya lalam nang upaya ning batas da ring Judio. Ba na lang atbusan detang atyu king sakup na ning batas, ban malyari tamung maging anak na ning Dios. Anting katunayan, king ikayu pin anak na kayu. Tinubud ne ning Dios ing Espiritu na ning keyang Anak karing pusu tamu. Ing Espiritung mamaus masikan, Tatang, kanakung Tatang. Uli na niti, anak na kayu ning Dios, e na kayu alipan. At nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na kekayu ing sablang mangayintulid karing keyang anak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Kanitang minuna, migsalita ing Dios karing kekatamung pipumpunan kapamilatan ding propeta. Ngeni, magsalita ya kekatamu kapamilatan ning keyang Anak. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding pastul memalagwa lang meko, at atagpuan da la ri Maria ampon i Jose, at ikit de ing bingut makakera ya king lalabangan. Panakit da ring pastul king bingut, Belita ra karela ing sinabi na ning anghel tungkul keya. At ding sablang mekaramdam king balita da ring pastul, mipamulala lang e mu nanu. Mitanam la reting bage king pamisip nang Maria, at mibule-bule ya tungkul kareti. Mibalik la king marangle ring pastul, kambe na ning kapurian king Dios, uli ning sablang dimdam da ampon ikit, makayakmangan ing sinabi na ning anghel karela. Kalabas na ning paruminggu, inyang miras na ing aldo masirkumsisyun ya ing bingut, pemalagyuan deng Jesus, ing lagyung binie na keya ning anghel, bayu ya pa mipangagli. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu ngeni at makiramdam king homilya. Ing panaun na pu ning Pasku, panaun ya naman ning break, ning bakasyun, at bonding mipapamilya at mikakaluguran. Makanyan mu naman, anggang ngening New Year, panagal tala ring parties, reunion, ampon get together. Inya pin pu inyang Martis, pisyalan da ku ring kakaluguran kung menibatan king Balitukan, Magalang. Akayabe ku pu karin king parokya ra, inyang meg-Christmas apostolate ku banuang 2022. Pintalan da ku pu keni, mipagkwentu, mengan ke pu king lual, at mig-bonding. Adwa pu karening kaluguran ku, mipinsan la. Deni pung pengari dang babai, mikapatad la, ding ima ra. At deni pung ima ra, dening adwang mikapatad, ano pung karayu personality king metung at metung. Ing metung a ima, extrovert ya. Alive na alive ya, mange ya, e ka kumainip kaya, at talagang ready to fight ya. Ini namang metung a ima, kabaliktaran ya, aneng ka-reserved, tahimik ya, mainhin ya, balamu mo i Maria Clara, at mapag-observe ya. Deni pung adwang mikapatad a reni, ding ima da ring kakung kaluguran, bista man mialiwa la personality, they both serve their own way. E no man mikakaras o e la mag-clash personality. Ating harmony king relationship da, uling they both complement one another. Kaniti pung kapagmasusyan tamu king solemnidad nang Maria, Indu ning Dios, makanyan ya naman ing metung karing papakit nang larawan ning kekatamung ebanghelyung mebasa. Ding kanung pastul, kalako ra ding anghel a memalita karela king pangabait ning Ginu, memalagwa la at atagpuan de ing anak a makakera king lalabangan. At kanita mu rin, pemalita ra karing tau ing sablang ikit at aranasan da. Ing mumunang larawan, ding pastul a masaya at memalagwang mikalat king mayap a balita a ikit da. King kasumangid naman, akit taya ing Virgen Maria, na busal ding sablang makapagmulalang milyari kaya, tenam na la reti king pusu na at pigunama na la. Tahimik na lang pibule-bulayan king pusu na ing misteryu ning karanasan na. Kaduang larawan, ing larawan ning Virgen Maria a tahimik misinup at mibule-bule king sablang menga palyari. Karing aduang larawan a reni, ding pastul at ing Virgen Maria, we learn the importance of both action and contemplation. Both a faith that goes out, palual, a faith that goes deep, malalam. Ing pamananggap king mayap a balita ning pangabait ning Ginu, tuturu na katamu na mumuna, galo, atin tang dapat gawan, gawang aksyun, o atin ta dapat panigobran, kalupa da ring pastul. Kadua, iti gawan tamu, bunga ne dapat ning kekatamung malalam a pamigunam karing meging karanasan tamu. Kalupa ning gewa na ning Virgen Maria, pelalaman na ing karanasan na king kapamilatan na ning pamanahimik at pamigunam kareti. Inya kaniti pung bayung banua, king tahimik a pamigunam karin tamu abalikan ding sangkan, ding dahilan, ot gagawan tala reng bage gagawan tamu. Agyamang paulit-ulit la ring gagawan tamu, ring obligation, responsibilities, obra, at tutung makapagal la, mikakaulaga ing sablang gagawan tamu king kapamilatan ning pamigunam karing maging karanasan tamu king bie. Kaniti pung aldo, umpisan taya ing bayung banuang 2026, king pamagmasusi tamu king solemnidad nang Mariang Indu ning Dios. Agkatan na katamu ning kapagmasusyan, ban mika disposisyun tamung kalupa da ring pastul at ning Virgen Maria. Ing sablang gagawan tamu sana, bunga ne ning kekatamung pamanahimik at malalam a pamigunam karing karanasan tamu. Ngeni pung bakasyun, mekapagpainawa la ring aliwang pengari a sobrang busy king pamagobra ban makapag-provide karing karelang pamilya. Sana pu kareng pengaring magobra a atyu ngeni keti, potang mamagbalik na king bising pamagobra, midinan mu rin sanang pansin ing bie pamanahimik, balikan ing milabas a patingapun, lalu na king pamagobra, pigunaman la ring karanasan king bie, king obra, o king bale man. At malyaring ikutang king sarili, obat magobra ku, ot magpakapagal ku, para kaninu? Balikan taya, o balikan tala ring sangkan, the why of our actions, o bakit tamu gagawan iti. At karin mikabayu tamung sikanan, marap pasibayu king tutuking aldo. Ding mag-serve king pisamban, ding altar servers, ding choir, EMDC, karen pung mamasa, at kekaming aduang amung, meging busy tangan king milabas a simbang bengi, ing kekatamung Christmas party, at miyayaliwa tamung schedule. Ngening bayung banuang susundu tamu ing kasuyuan tamu king parokya, balikan tamu ing sangkan ot gagawan tamu iti. Balikan tamu ing sangkan ot mag-serve tamu. Para kaninu? Para kaninu ku mag-serve? Para kanaku? Para king pari? Para king crush ku? O akasanayan ku namu? O ing sangkan uli na ning Apung Ginu? King pamagobra makanyan mu naman, mamagbalik na king aldo-aldo pamagobra, ulit-ulit namu, mechanical, makapagal, king opisina ya man yan, king marangle, king dalan, kareng drivers, ban kanita e tamu pu ma-burn out, o aiwasan tamu, o mabawas man ing kekatamung stress. Balikan tala ring sangkan ning pamagsakripisyu tamu. Karing magaral, dakal a stress. Next week, magaral nang pasibayu. Dakal a miyayaliwang demands king school, paperworks, projects, thesis. Pero let us go back to our whys. Ot magaral ku? Para nanu? Ninung mag-benefit kanini? Next week pu kanyan, lumibut na ku karing miyayaliwang barangay a sakup ning kekatamung parokya. Magbale-bale ku pu at pasyalan ding kapatad tamung mangalati at pekakalulu king parokya tamu. Ing kutang, ot gawan ku pa iti? Bakit tuturuan na kanakatamu ning pisamban ban mika-concern at pamipakamal karing kapatad tamung pekakalulu? Maobra, talagang challenging ing lulual at mamisita karing tau, makapagal at tutung mamie kang panaun. Dapot nung parating atyu king isip at pusu ing sangkan inya gagawan iti uling inutus na mismu ning Ginung Jesus, maging mayan, agyang masakit, mikakatula king pusu. Gagawan tamu ngan ing kasuyuan at malasakit karing pekakalulu, uling iti minuna nang gewa ning Apung Ginu. Tutukyan taya mu, pakiapusan taya mu king keyang malasakit at masabal karing pakakalulu. Inya pin pu kaniting bayung banua, year 2026, let us start with right disposition. Let us start with right disposition. Ing sablang gawan tamu sana, manalumpakan king sangkan, obat gagawan tala reti. Let us go back to the reason, the purpose of our actions. At iti abalu tamu king pamamie oras ban manahimik at mikamalalam a pamigunam karing karanasan tamu. Ngening bayung banua, malyari talang pigunaman ding sablang milyari kekatamu inyang 2025. Detang karanasan tamung masaya la man o malungkut, detang kasakitan tamu o kanawan inyang banuang 2025. Pasalamat tamu king Apung Ginu, at lawen taya ing gamat ning Apung Ginu karetang meging karanasan tamu. Mabiasa tamu sana king milabas. At dening bunga ning pamigunam tamu karing milabas tamung karanasan, ila sanang tumulak kekatamu ban isundu ing pamagobra at pamagsakripisyu tamu. Deni sana ring mitulak ban isundu ya ing grasya ning bie a pigkalub na kekatamu ning Apung Ginu. Makanyan mu naman, pasalamatan taya ing Apung Ginu karing sablang kalam a pigkalub na kekatamu at pagkalub na pa kekatamu. Kareta pung imang kinuwentu ku nandin kekayu, ita pung metung, itang extrovert, magtinda ya pung king tianggi every Sunday king Balitukan. King bie na, mayayakit mu rin ing pamisan metung na ning pamagobra na at pamigunam king karanasan na king bie. Masalang mayayakit king iya magobra ya, migigising yang maranun, Manyalese yang tinda at manena yang ating sali, dapot busal da retang kapagalan ning kayang pamagtinda, makasalikut itang sangkan obat magobra ya. Itang reason, itang purpose, obat magpakapagal yang magobra. At iti makasinup king pusu na. Na kabang busy yang magtinda, migigising maranun, magpakapagal ya, gagawa na iti para kaninu? Ot gagawa na ita? Gagawa na kanu para king pamilya na. Inya pin kaya akit tamu ing daralan ya naman ing Apung Ginu king pamagtinda na at pamagobra na. Inya pin pu, kabang umpisan taya ing bayung banua, pasaup tamu king Apung Ginu, king kapamilatan ding panalangin ning Virgen Maria, ing Indu ning Dios. Patahid tamu kaya, ban king pamanahimik at pamigunam tamu karing sablang karanasan tamu king bie, atahid da katamu reti king pamanupad king kaburian na ning Apung Ginu. Talakad tamu pu. Abe-abe tamu ngening ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan king Dios a pagmulan na at sangkan ning sablang daraptan tamu king bie. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, manalangin tamu king Ibpa, ban iting bayung banua, gawan na katang metung a bayung balayan. Mananu na sanang ing Indu ning Dios, saupan na katamu king kekatamung pamanalangin, king balang kayadwanan nga tamung manigapo, Ginu, panuanan mu ke ngan. Ulitan taya pu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing dakal nang masampat a penandit ning banuang iti, para king dakal a kayapan lub at kapatawaran, para king labis-labis a ganaka at migit pang kapibabatan, mitmung tiwala tang manalangin king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king mitmung tagumpe pamamayapa, para king masanting a pamirakayan king kaunlaran, para king obra king alang kapanintunan, at para king maigit pang makataung kabilian ding talapagobra, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king pali ning lugud karing pibale-bale tamu, at lugal para karing kekatang anak, para king dakal a kagalangan king bie, at migit pang pamangambil kaniti, para king alang sagkul a pamaglakbe, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king tetagan at espiritu ning pamagsakripisyu, para king kapanaligan at tiwala, para king kagiwan gawang bayung bage at metung a diwa ning leguan, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing taung kawangis nang Maria, mapakumbaba at masuyu, para karing indung alang likat magmalasakit, at para karetang kapilan man e mikaanak, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing pamilya at karing mahilig magdili-dili, para karing sundalus at talapamayapa, para karing pamuntuk at talasuyu, para karing mangabiasa at karing karaniwan a tau, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Panalangin tamu naman ing kapasalamatan at kayadwanan ding sablang sasaup at magmasabal king kekatamung parokya. O malugud a Dios, katmuan me ing banuang iti king kekang lugud ampon ganaka. Ibuklat me ing paintungul kekami, ban ayarapan mi yang alang takut, mitmung tetagad at kasalpantayanan, kapanayan ampon lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, pagmasusyan mi kaniting panaun ing umpisa ning kekaming kaligtasan, kaniting kapiesta nang Maria, ing Indu ning Dios, aduan mi king ing kekeng kaligtasan miras king keyang katuparan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan ning metung a makapagmulala at e pasabing misteryo, ing Nuan a Birhen Maria, kigli ne ing bugtung mung Anak at dela ne king dalise nang sepupunan, ing Ginu ning banua. Ya a alang akikilalang lalaki, meging metung yang indu, ya a menganak, menatili yang birhen. Nanu pin tula ing keya king adua mung susun a kalam? Mitmu yang kapagmulalan king keyang pangaindung birhen, at mitmung tula king pamibait na king mengabus. Kapamilatan na ring anghel karin banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu manggaman king alang angga. Misuge sana ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, kabang ngaming masayang kakanta. Hosanna, Hosanna in excelsis. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. O banal ming Ibpa, karapat-dapat da kang purian ing meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie ampon kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga na king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamua mu mi, ing pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan ampon daya no ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami, ban pagmasusyan mi la deting misteryo. Kanitang benging mipanganyaya ya, kingwa ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at binye ne karing keyang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Maulaya ing misteryo ning kasalpantayanan. O Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panenayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia, at lawen meng midaun king sarili na, pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santo, Muna kambe nang Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kambe ring nung apostol at maligayang martires, kambe nang San Vicente Ferrer, a kekeng patulunan at ding sablang santo, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, ini sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu, i Leo ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming obispo, ding sablang obispo at pari, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mung atipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, lalung-lalu na detang gaganakan mi't ipanalangin kaniting misa. At ding sabla keka mematula't memuna keti king yatu, malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ing malalam tamung lugud king Ibpa at ing malasakit tamu karing kaparatang tau, ya ing malalam a sangkan nung bakit daraptan tamu ing kekatang mialiwang gagawan king bie. Keya abe-abe tamu ngening manalangin at pasalamat. Atyu banua, isamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ampon ipatawad mu kekami ing sala Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Ngeni aduan tamu king Dios ing tune at manatiling kapayapan king mabilug a yatu. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan iyang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Matula tayang iyampang ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa, kabang papasyag mi ya ing Birhen Maria, Ima nang Kristo at Indu ning Santa Iglesia, ing pamakinabang mi king keyang Anak, yatad na ke sana king kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli. Dakal pung dakal a salamat king pamakisanmetung yu kaniting kapagmasusyan king banal a misa. Para pu karetang kapatad tamung bisang simba, uling e la pa mekasimba na bengi at ngeni, king Sabanilla pu ating misa, alas 5 na pu ning gatpanapun pota. At kayari na pu nita itang 6:30 na ning bengi, king Sebitanan o king Nueva Victoria. O deta pu deng mitatagan tamung misa king parokya. Karen la pung chapels tamu. At pota pung alas 12 ning ugtung aldo, atin tamu pung binyag. At migbalik na pu ing kekatamung regular Sunday schedule, inya neng pung daratang Domingo, atin tang misa, 8:30 na pu ning abak. Pagmasusyan taya pu kanita ing Epipania o ing pangapakilala na ning Ginu anting talapagligtas ding sabla. At mayari ya pa mu pu ing panaun ning Pasku neng January 11. So, atyu ta pa pu king Christmas season, makaba-kaba ya pa pu. Atin ta pa pung 11 a aldo, ban namnaman taya ing kabaldugan na ning pamikatawan nang tau ning Anak ning Dios. Mapupus ya pu ing panaun ning Pasku, kapamilatan ning pamagmasusi king pangabinyag na ning Ginu, ing pangapakilala na anting pakamalan nang Anak ning Ibpa, ing talapagligtas. So, isundu taya pung nanamnaman iting maragul a misteryo, pigkalub na kekatamu ning Apung Ginu, bang kanita, kamtan tamu ing tune kanawan at kaligtasan. So, dakal pung dakal a salamat. Talakad ko pu ngeni para king tauling bendisyun. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At mantabe kekayu ing grasya at bendisyun ning Dios at karing pamilya yu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king grasya at bendisyun ning Dios kaniting bayung banua. Salamat king Dios. Happy New Year pu kekayu ngan. Happy New Year pu, Among.